Na yacaqu o Laisenia, au vakamakete ena Kasi. Dau rogorogo vinaka vei au na Radio Fiji One, na Domo i Viti. O yau Miriana, keitou vakarorogo na Radio Fiji One, na Domo i Viti, i Gatoka. Qu yaca o Ilaisa i Gatoka. Rogorogo vinaka na Yere Makawa ina Radio Fiji One i Gatoka. Radio Fiji One, na Domo i Viti. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Ratou biuta nikua na isoqosoqo vakapolitiki na Fiji First na itukutuku matata me baleti ira na veimata kece sara e vakatututaka na isoqosoqo. E vakadeitaka o Aiyaz Sayed-Khaiyum na vunivola levu ni soqosoqo ni vakarautaki kece sara na veika e gadrevi ni bera ni qai dikeva na FEO se vale ni volavola ni veidigidigi. Ratou solia vata kei na 51,000 na dola ka ra solia na veimata vakatututaki, oya e 1,001. Vakadeitaki koya na iliuliu ni soqosoqo vakapolitiki na SODELPA, o Sitiveni Rabuka, me baleta na nodra digitaki na turaga na Tui Cakau, o Ratu Naiqama Lalabalavu, ki na itutu vakaivukevuke ni liuliu ni soqosoqo oqo. Oqo na itukutuku vakadeitaka o Rabuka ki na FBC News ena bogi. Ia e dua na tikina e saqata sara vakaukauwa o Adelitia Qionibaravi, na vunivola levu ni soqosoqo. Ia dina tale ga ni so vei ira na lewena isoqosoqo oqo e sega ni duavata kina. Vakaraitaka o Rabuka ni sa i koya sara ga oya na vakatulewa se final decision. Tukuna o Adelitia ni veidigitaki e dodonu me na vakayacora na matabose levu ka me na lako tale ga mai vua na kena veivakadonui. Kacivaka nikua na National Federation Party na vo ni ciwa na yaca ni mata vakatututaki ki na veidigidigi. Dua vei ira na yaca e kacivaki o Anendra Prasad, dau taura tu e liu na itutu vakadauniyau ni soqosoqo vakapolitiki na Fiji Labour Party, ka dua tale ga a tutaka na isoqosoqo oqo ena veidigidigi ni 2014. Ratou na vo ni yaca oya o Osea Umumulovo, na Development Officer taumada ni Fiji Rugby Union, vakakina o Rajnish Lata Charan, Dr Sunil Kumar, Charanjit Singh, Semi Titoko, Amol Kumar, Pasepa Roserin Lagi, kei na iliuliu ni pati o Professor Biman Prasad. Ki na qito, sega ni na rawa vua e dua na timi ka se veiqati tiko ena wasewase na Premier Football me na vakadaroya na nona sotasota vakavo sara ke lewe lima se sivia na lewe ni timi eratou digitaki ki na sotasota mai vanua tani. Oqo na itukutuku e vakadeitaki vei ira na daunivakavulici ni veitimi kece sara ena qito na soka ena ika-80 ni nodra bose ka vakayacori ena FA Academy mai Vatuwaqa nikua. Dau solia tiko mai na matabose levu ni FIFA e 15 kei na 16 na milioni na dola dua na yabaki, ka ra dau veiwaseitaka tiko na veitimi kece sara ena veimatanitu okati vaka-Oceania. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. I'm Vani. For the latest news updates, I only listen to Gold FM here in Sigatoka. My name is Lodi. I'm from Labasa. For the best news updates, I always listen to Gold FM. Only the classic hits in Labasa. Bula, my name is Miriama. For the best news updates, I only listen to Gold FM here in Nakasi. Gold FM, only the classic hits.